Único PD, geração continuadora. Único PD, maquiazuramento de ano. Ao pronto, a toda no espírito furo na Isira, pode construir Estado de Direito Democrático. Juramento só é PD lá na lei. Nudar geração continuador, Partido Democrático e a Comissão Político promete se atur ricas Estado de Direito Democrático. Nebe partido governação sira hase sona husi interesse estado. Tambane presidente partido demokratiku Mariano Asanami Sabino husuba elitores municipio Bobonaru sira atu hili partido ho numeru sorteu hatne hori restaura fali funsaun lolos estado niang katak ukung estado atu serbi pobu lao serbi grupu o partido nia interesse. Primeiro passo nebe kita tenge hadia mak estado. Tamba ema hodi estado bala osala tiona. Ema hanoin estado ne partido nian. Nebe que quando sira cair governo, cair parlamento ou cair presidente da república, hanoin katak ne partido nian. La os tempona para ita entrega estado. Ba partido sira nebe maka hokakuta grupoista. Cair estado ba interesse partido nian. Cair estado ba interesse indivíduo nian. Ita tem que restaurar filafale confiança povo, hatur filafale estado, estado malberenian, estado ba ema ideida, estado ba jovem ideida, estado ba povo toma, estado nebeke laia discriminação, laia cor, laia lormon lorsai, laia organização ioin, estado ba Timor-Leste, estado ba povo malberen. Asanami Mosateteng wang hira Partido Demokratiku hetang konfiansa ukung guvernu. Lider sira tengke saiduni soldado pronto estado niang do labele uza guvernu hori hetang privilegio ba nia an rasi. Labele uza guvernu para tubuka privilegio ba an, maibe uza guvernu parlamento sai servidor, murador, asurial ba povo. Sai soldado ba povo, lutador ba povo, laos. Ema bot, Laos, ema bot, Laos nessa fale capitalista e Laos central para tu comanda, ema. Soldado pronto para tu ode, rai, estado nela obaúin. Partido Demokratiku Mosfo Hanoing bania liderança sira katak labele sura koleng saida makhaloona ba estado durante nia ukung. Elisau Laos fatin para ema tu mai palculete sura sira nekole. Saida mak sira halotiona. O ami halona uma ukael, ami mak fahe osan ba imine, ami mak idan ba idane hanesa fale nia kokir nia bolsune hasai nia osan fahe ba ema. O ukun para o haloduni, o lakoi halo o saitia, Laos dia, o ukun para o halotia, o povo ne estado ne osan, o maisura faleo ne kole para ematilitan faleo. O maisura kole ba ne rai, rai da ne beka osama, o hamrike lete fohan ba o, vahira matemus fila fale ba rai da ne, mas o sura las, o sura helito ne kole ba ne rai. Kata o mak serviço liu, o mak kalo liu e maselu koto, laia. Jovem sira tem que hamrik, define itane futuro rasi. Hamrik para define itane geração, itane uan sira, para tem que na imbarra idane. Idane mak importante. Antes ni Yakapela Rita Bo, Sekretário-Geral Partido Demokratiku Antoni Kalohang. Ho estrutura PD no equipa sucesu sira halo misa ulu ho dihusu bensau maromak niang atu atividade kampanye sira bele lau ho sucesu. Husi Maliana, Municipio Bobonaru, Giovanni Milana, VIP TV.